Thank you, Lord. Another flood control project. Syaro ditam dato ni. No, so duha ka flood control atong project ron, guys. Thank you sa pagsalig PBBM. Salamat Mr. President sa flood control project. No? So, ready na atong ikaduhang flood control project. File pag-usap diha. Diha lang gyapon tumpiin na. Kaya mo na itong basihan diri sa babaw. O makapugong bagid sa flood. Another flood control project. Tuntunanan man. Tuntunanan. Among flood control project. Dara na nami kanang mutanaw sa atong flood control project kung mao ba kaya ni na inspektor. Mayong hapon, sir. Mao ba ni among flood control project kaya? Mayong hapon Inspeksyon. po. Inspeksyon ni dayon kay Shalan. Thank you, Lord. Another project. Na inspektor dayon. Thank you sa atong inspektor. Salamat kay sir.